Vedükho Shijoh po thüzüko pü kümüse südo. Tha thüzü choleko hizi ba, India lü küdepi rükho coronavirus sarü na World Health Organization, WHO report kha küsü, Bay of Bengal lü cece sü küta, Nagaland lü COVID-19 positive thayo, Maharashtra CM künga küsü la Kilonser tükü, Dimapur DC kürülü kütsü he kütsü kha küto thüzho kha küsü, kukharoe küzü cele kübako tüsojo hu khrü küsü, WhatsApp lü COVID-19 vaccine vakhai küve thi küta, Taliban ko Kabul Governor, Mayor mütho kü, khresarlimi unemployment la mharhü küba, tünhi la million 1.2 sa küta, Asian Youth Boxing semi-final lü India mi mida vo kü. India lü COVID-19 saro kümüka küti pütho pürhi pü ce ba küta posü, mu süna küthi kho hio pütho pü ba müne de pütho lhü ba küta endemicity thao kho ba tai küve World Health Organization Chief Scientist Dr. Soumya Swaminathan ye posüte. Thüma dibi de küthio zü küdu lhü voto shi küti se kütona pü endemic stage siba mu hio tüsa prade thüma müka vo kütao zü kükresü sisü. Küthio thüthi kropülü prazüzo mu di lho veli macro dolü kümüka küye mo kütana pü ba müne ba küta posü. Scientist Dr. Soumya Swaminathan pü journalist Karan Thapar zü de The Wire si küti website zü küse küile India lü uthi uza kükre küti lhü küresü. Cezü lha kükre küti lü lhü ba. Mu uyo lü küthio münyi kü thao immunity status ri rükrisü. Süna süyo lü pütü hu küthi kükho küki thitai küveri posü. Andhra Pradesh zü küzho shice rüna Kakinada cho kilometer 276 dole cece sümürü küsüle Bay of Bengal zü küzho mu Chennai ceco ri küthi vo küta posü. Nha küba 12 minute 35 ce cece Richter scale 5.1 kho küti second hulü mülüsü. Mu cezü khro kilometer 10 lüno mülü vo küti National Centre for Seismology jodu nha posüde. Mu süzo kümo jole nha küba 1 minute 10 süce Assam lü cece Richter scale 4.0 vosü. Cece yo Kokrajhar district lü vosü dü pari küta National Centre of Seismology posü. Nagaland lü jodu nha COVID-19 test result thi küsülü mi 2435 ngo küile positive mi 47 tülai mu hiko küsa mi 19669 kho küta posüde. COVID-19 positive mi 47 tüküile Dimapur 18, Kohima 13, Mokokchung 11, Phek mi 3, Mon mi 1, Zin tüküi Health and Family Welfare Nagaland ceco po küyesü. Positive tüküi hilü Shopahimi mi 1, Shozucho küvomi mi 1, Talelü tüküi mi 1, frontline worker lü müre küba mi 5, mu kükremi 25 sa tüi. Sülizo jodu nha Dimapur mi 25, Mokokchung mi 12, Kohima mi 17, Kiphire mi 6, Mon mi 3, Zunheboto mi 4, Peren mi 2, Tuensang mi 1, Wokha mi 1, sübino positive küta mi 73 sürholai mu hiko küsa de mi 96311 sürhoi küta mu tsü mi 886 active lü ba küti posü. Sa jodu nha COVID-19 la Dimapur lü mi 1 sa küta posü. Mu so sa tsü mi 611 sa küta ri posasü. Vo küta India mi küde müna Independence Day nha Maharashtra Madan Kilonser züpo künga de. Pü püsü India küde ngo kü tütsori semo küti mu bezi sepü pü vüsü kütori po pü pü künga kütana. Thünami Union Kilonser Narayan Rane tüi küta posüde. Tütha krüti July khri Ato Kilonser Narendra Modi cabinet lü Micro, Small and Medium Enterprise Kilonser thiküi Narayan Rane Maharashtra CM Uddhav Thackeray state lü Independence Day nha zhorhelü züpo kütito lü India mi küde ngoküi tütsori semo de züpo küba lü mice kütso sü küta mu bezi sepü pü da prepre sü küto popü künga sü kütana püyo panyo küti FIR khasü mu jodunha thünami vo pütüi de tütse mücisa Central Kilonser thide küzücelü jail lü vo küratho thiküta India Today züyelü posüte. Dimapur District lü kürü mu rütsiko lü kütsü sand, gravels, boulder hibi kütsüko he küti kha bü küta posüte. Dimapur Deputy Commissioner Rajesh Sundar Rajan IAS ceco küye küsü. Rütsiko lü no kütsüko bür mu he küti lüna ushi umhü lhülü tuo zü kümüro de lhü küba ecology ko bür kütha thi va ba kütana kürüko mu puceneko mükrü sülizo dzüpo de sü kürüshi mhüko thüma lhü kübako müka va mo kütona mu püko va va mo kütona hio kha bü küsü posü. Nagaland kukharoe tütha jolo khrijo 15 nha India Independence Day tse 75,000 mu DG Prisons Home Department ceco proposal kha küsüyo müzi de. Müzho küva küzü küthimi kropü küzü jo khrü küsü küta müsesü. Mu Central Jail Dimapur 15, District Jail Dimapur 60, District Jail Mokokchung 7, District Jail Tuensang 4, District Jail Mon 12, District Jail Zunheboto 2, zide mi 60 khrüsü pürküsü thisü. COVID-19 vakhai küve bürkürüyisü, kukharoe Facebook sü küba messaging application WhatsApp zü kübe dude, WhatsApp lüno COVID-19 boro vakha booking thi küve thisüte. Union Health and Family Welfare Ministry, My Government India mu WhatsApp kübe dui de COVID pri boro thi ve kübako po u phone lü WhatsApp lüno boro vakhai küve service südüsü. Twitter lü jodunha Union Health Kilonser Mansukh Mandaviya-e malimi bürkürüyisü kütona tsü WhatsApp lü boro COVID-19 yo vakhai küve thi küta pü müsesü. WhatsApp lüno COVID-19 kügü vakhai küti lübi kümo uzü boro lüsi certificate ri download thi küve posasüte. Afghanistan münyi küta Islamist rine küpükro Taliban ye tsü süye capital Kabul governor mu mayor sade kukharo department kükre küti süküto thüzako müsesüte. Taliban ye Sakhaullah müthopü education krütao thisü, Abdul Baqi müthopü higher education krütao thisü, Sadr Ibrahim müthopü interior kilonser thi, Gul Agha müthopü finance kilonser thisü, Mullah Shirin müthopü Kabul governor thisü, Hamdullah Numani müthopü Kabul mayor thi, mu Najibullah müthopü Afghans intelligence thisü küta posü. Imnatiba Jamir, Advisor, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship e jolo khrijo 24 nha vo Mon District Deputy Commissioner, Superintendent of Police mu Skill Council piphimiko züde consultative rüthi tüpü bai. Pütü hio Imnatiba zhorhe mu mharhüko policy sü mhathi khrü kütona mhasho kükre küti pü küzasü. Mu yitho sho küsüsü küba zhorheko mu sü mhathi küba scheme bahoi PMKVY mu mhatho küdi khresarlimiko la MSME khro PMEGP kümhako bür mükroi küto la mhatho küdozü skill mharhüko kho kükre müze sü mu sub council ko müsüpü mhathi voi küve ba kütsü posü. Mon Deputy Commissioner Thavaseelan ye süye mütülü Khresarülimi ceco pü kürüzü küsü kübako pü küzasü mu kukharo po kükhrühi shokro pü müsü nosü. India lü tütse 2000 mu tütse 2020 dolü million 1.2 müsü tünhi po müdo küvana saküta mu saküta hiko hi kükro uceri küsa thürai ve küba research ko phu prasü. Toronto lü küba Centre for Global Health Research, CGHR, mu Registrar General of India ni kübedu de phu praküsü India Million Death Study lü data phu küko mühode tünhi po müdova küba thao research thi mu pü journal eLife lü küyesüte. World Health Organization, WHO ye tütse küpra cezü mütülü mi 81,000 mu mi 38,000 doce tünhi po müdo küvana sata küba mu hiko kütüpü müsü India lü küti posü. Mu India lü Andhra Pradesh, Bihar, Odisha, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Rajasthan, Gujarat mu Jharkhand hiko lü kükrotho thi küba posü. Dubai lü ba küzü Asian Youth Boxing Championship lü India mi mida semi final lü voi küta posü. Tütha tütse 2021 lü küratho thide Asian Youth Boxing Championship senior category, junior category thi no thünomi thüpumi hilü rüzüzü. Zholezi India boxer mi thüna lüde quarter final lü rüzü küle mida kui de semi final lü voi küta report khasüde. Mu hilü Asian Youth Boxing Championship lü COVID-19 sarü na rüvü rüvü shokhako na süye kükro rüzü mütsa kütana India medal krai küto mütsü müce praba küta posü. Tha thüzü tsüde, neko hopui channel hihi subscribe thisü, share thisü de, neko mütüko müza.